saque. ¿Y si emborracha ese vino? I can feel the effects. Mi nombre es Marta. Y mi nombre es Carol. Mi nombre es Lucy y hoy voy a probar Kit Kats de Japón. ¿Do you like Kit Kats? Sí, me encantan. Me gusta que se pueden quebrar y comerte una barrita despacio y te guardas la otra y luego te comes la otra y así dura más el chocolate. I love Kit Kats. The little bread and the chocolate cover and just perfect. Well, today you'll be trying Kit Kats from Japan. Oh. In the U.S., you may be familiar with chocolate-flavored Kit Kat, but in Japan, Kit Kats come in many flavors that aren't available here. Ooh. Are you ready to try these Japanese Kit Kats? Claro que sí. Sí, estoy lista. Lista. Strawberry Kit Kat. Ay, fresa. Da mi fruta favorita. Sí, me gustan las fresas y he tratado chocolates que tienen poquita fresa también, pero no sé qué esperar de este. I love it. It's almost like you're eating white chocolate, but you taste the strawberry. And the cracker, you can taste the cookie. Perfect. No está muy dulce, pero sí está bueno el sabor de fresa. Primero pensé que iba a estar muy dulce, pero no, al final ya estuvo un poquito agrio. Lo probaría de nuevo, nada más que si fuera en comparación del chocolate original, me iría por el chocolate original. It's like I love strawberries with covered chocolate, so this is perfect for this. Espero te esté gustando este video y asegúrate de suscribirte a mamá. ¡Macha! Me gusta el color, está bonito también. Bueno, para Navidad, ¿verdad? ¿Qué viene siendo matcha? Planta, ¿ok? Luego está verde. Matcha is a finely ground powder of specially grown and processed green tea leaves and is very traditional in Japan. I don't taste that matcha. I don't know what the matcha is supposed to taste, except for a little while, there's an aftertaste, like a sour taste. No sabe tan mal como me lo esperaba. No está ni dulce ni muy amargo. Está como entre el medio. Mira, no me gustó. Parece que estás mascando una planta, una hoja. Al pasártela como que te queda amargoso. A bitter taste. No me lleva al heaven con esto. Si es la matcha, sí está bien así. Porque no me gustaría más agrio, más dulce, nada. Creo que está bien así. I like the colors, but I would not be eating this again. Peach Kit Kat. Está muy cute. Wow. You can actually smell the peach and taste the peach. Interesting. Está dulcecito, está bueno. Muy sabroso que está. Ay, por sí es muy bien vendido ese chocolate. It's pretty good. Me gustó mucho. Bueno, a mí me gusta el durazno. So este sí, realmente sí le encontré sabor a durazno. Muy bueno. You can make aguas frescas with this. Very interesting. This flavor is more sweeter and it's not sour, but you can actually taste the strong taste of peach. It's like you're really eating a peach. Should we have some of these flavors in the United States? Sí, deberíamos tener más sabores. ¿Por qué no más en Japón? Definitivamente la compraría. Yeah, why not? Well, I don't know why they haven't done it. This is delicious. It's really good. Wasabi Kit Kat. Have you ever eaten wasabi? Sí, he comido wasabi. When I have the cooked sushi, yes. And then I put wasabi there, just a tiny bit. Ay, no. Es nuevo para mí. Wasabi is a plant that, when grated, makes a spicy green paste that is used in food like sushi. Conozco las guasanas. Realmente no sé qué esperar. I'm like, ¿cómo se mezcla que sea chocolate y galleta con wasabi? No sé. Pues me imagino muy picoso. Picoso como el wasabi, ¿sabe? The wasabi is super spicy. So I think that's what it's gonna taste like. Este en sí no tiene sabor casi. Sabe como a vainilla. Ay, como que sí quema la pasada, ¿da? Como que al pasártelo pica. Y pues eso no está bien. Si es chocolate, que no te deje tu paladar picoso, amargoso, no sé. Es muy diferente. No estaba picoso. Realmente, cuando lo mordí la primera vez, nomás sabía como si fuera vainilla. I don't feel anything. It's not hot, it's not spicy. I'm impressed. It's really good. I was expecting very spicy wasabi. It's like minty, but not minty. Just, you're not even eating wasabi. It's just the name, I think, and the idea. Perfect. Hay de muchos gustos, ¿verdad?
Para mi gusto, no. Cheesecake Kit Kat. Do you like cheesecake? Ay, me fascina. It looks like cheese. Look at how cute it is. I wonder if the mouse would like to eat this. Buen sabor. No sabe mucho a queso. Marín sabe a panecito de ese del cheesecake. Sabe como a lechera. Muy rica, sí. Like white chocolate. Not cheese, but it's just perfect. And the crackers, like vanilla flavor, like it's, it doesn't overtake the candy. It's just delicious. Sabe bueno, bueno. Sí lo compraría. Sake. ¿Qué es sake? Sake is an alcoholic beverage of Japanese origin made by fermenting rice. Ooh. I need somebody to drive for me. But I see people, once they drink a little cup and they get really, really, really happy. Am I gonna get happy? Sí, he probado sake una vez. Muy fuerte. Es como que agua hirviente. Se sentía como agua hirviente en mi boca. Ya, yeah, nunca más. Creo que nomás lo probé una vez. ¿Y si emborracha ese vino? Me engañó. No me gustó tú. Tastes more like a cherry taste. Delicious. I can feel the effects. Primero sabía como a loción, como a crema, y luego ya después como que sí sentí el sake. Ahí sientes el sabor del alcohol. Pero pues cada quien, ¿verdad? De gustos a gustos. No me gustó. Sí deberíamos de tener Kit Kats con sabor a licor, pero no sake. What alcohol would you prefer? Que hagan uno de tequila. You can feel it right away. Because I'm happy now, I can dance. What do you think about these Japanese Kit Kats? Es algo nuevo para mí. Están buenos, pero... La verdad me sorprendieron. No sabía ni qué sabores esperar, ni qué iba, a qué iban a saber, pero sí me sorprendieron. La mayoría estaban muy buenos. Me gustaron mucho. Todos los sabores están diferentes y saben buenos. Estaban muy interesantes su cultura, no sé, todos estos sabores, el wasabi, el sake, estaban interesantes. Which of these flavors do you wish they sold here? De durazno, de fresa. Definitivamente el de durazno. Todos menos el del alcohol. Cuando me como mis Kit Kats, me mandan a heaven. Imagínate con el alcohol. ¡Woo-hoo! ¿A dónde iría más para arriba? ¡Woo-hoo!